Na koniec wrocławski ogród zoologiczny, w którym jeden z opiekunów prowadzi sierociniec dla zwierząt. Pod opiekę pana Andrzeja Miozgi trafiają maluchy odrzucone przez matki albo znalezione przez przechodniów. Tym razem pan Andrzej został zastępczym rodzicem 3 nowonarodzonych małych lemurów. Po zoo oprowadza dziś Małgorzata Orzeł. Maluchy to 3 samczyki. Stasiu, Mirek i Andrzej, bo tak zostały nazwane, mają dopiero 2 tygodnie. Opiekuje się nimi pan Andrzej Miozga, zwany przez niektórych pracowników zoo zastępczą matką. Pan Andrzej słynie z tego, że wykarmił już kilka pokoleń małych zwierzątek. Jednak to właśnie do lemurów ma wyjątkowy sentyment. To są jedne z takich najmilszych, no, do których można się przywiązać. Nawet jakby człowiek nie chciał, no to jednak jest. Mają to coś w sobie. Teraz jak na wybieg wchodzę, no to właściwie wszystkie takie smoczkowe, no to wskakują na mnie i tak sobie zadaję pytanie z każdym rokiem, czy w końcu dam radę udźwignąć tych wszystkich, bo już teraz ich będzie sporo. Maluchy wymagają bardzo troskliwej opieki. Trzeba je często karmić, a potem masować im brzuszki. 3 bracia urodzili się zaledwie kilka minut po sobie. Niestety matka, mimo prób opiekunów lemurów, nie chciała się nimi zająć. Czekaliśmy, robiliśmy próby, czy je podejmie, nawet żeśmy przy niej położyli jednego malucha, no to tym bardziej uciekła w drugi koniec. Tak będą wyglądać maluchy, jak dorosną. Na wolności lemury Warii żyją wyłącznie na Madagaskarze. Prowadzą nadrzewny, dzienny tryb życia. Niestety są też jednym z 25 gatunków zwierząt naczelnych na świecie, najbardziej zagrożonych wyginięciem. Są na tyle duże, że nie tylko grozi im utrata siedlisk, czyli wycinanie lasów na Madagaskarze, ale również miejscowi ludzie je łapią, aby je konsumować. Maluchy na razie piją tylko mleko, ale jak dorosną, będą jeść przede wszystkim owoce, które uwielbiają, ale też liście, nasiona i nektar kwiatowy. A ulubionym przysmakiem lemurów Warii, które mieszkają we wrocławskim ogrodzie zoologicznym, są płatki róży. Wrocław, Małgorzata Orzeł.